Serangan drone peledak Rusia terekam menghancurkan dua kendaraan militer Ukraina di pemukiman. Serangan pertama diluncurkan pada mobil militer yang terparkir di jalanan, sedangkan serangan kedua menargetkan mobil pick-up Ukraina yang terparkir di garasi rumah warga sipil. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 6 Juni 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan drone peledak mencabut roda mobil militer Ukraina di wilayah Saporosi. Drone pengintai Rusia merekam serangan tepat mengenai sasaran. Beruntung, tak ada korban jiwa yang dilaporkan dalam serangan barbar Rusia kali ini. Rusia telah menginvasi Ukraina selama setahun lebih, terhitung sejak 24 Februari 2022. Namun, hingga kini belum tampak tanda-tanda perang akan berakhir. Di wilayah Ukraina Timur, bahkan pertempuran semakin sengit terjadi. Пунктов Причистовка и Угледар Донецкой Народной Республики уничтожены два склада артиллерийских боеприпасов 68-й егерской и 72-й механизированной бригад Вооруженных сил Украины. Нанесено поражение 86 подразделений. В районах населенных пунктов Владимировка, Кременная Луганской Народной Республики, Табаевка Харьковской области, Никольская Донецкой Народной Республики, Жеребянка Запорожской